Hvernig svona, kemur þú undan sumrinu? Ég kem bara nokkuð vel undan sumri. Ekki nóg mikið laxi en samt og ekki með nóg mikið gólfi en þetta bara fínt sumar. Þannig að þú ert eiginlega búin að einbeita þér svolítið mikið bara kannski að tímabilinu sem er að koma? Já, við erum alltaf bara búin að vera svolítið í því og byrjuðum til að snemma að æfa og þetta bara búin að vera fínt. Menn eru bara okkur líst bara vel á þetta. Svo undirbúningurinn, þið eru búin að vera núna Reykjavíkumótinu og núna Ragnarsmótinu. Hvernig hefur þið svona lítist á blikuna hingað til? Bara, hérna, gott og gaman að fá alvöru leiki. Eins og hérna Ragnarsmótinu, sterk lið og flotti leikir, þannig að við erum bara ánægðir. Við erum ánægðir með það sem að strákarnir eru að sýnt okkur hérna og þannig að þetta alltaf réttir leið held ég. En hvernig, svona, þú horfir á hinliðin sem að þeir eru búin að mæta á undirbúningstímabilinu, er eitthvað svona sem hefur komið þér óvart? Nei, þetta er mikið verið að prófa hitt og þetta og margar afbrigði og hérna ungir leikmenn að fá séns og svona, þannig að það er bara eins og er alltaf sko í þessum mótum, en hérna, þetta er bara, þetta liðir bara svipum styrk og að verið, þetta var þetta, þetta var þetta. Og eru allir framar að þeir hlusta alveg á þjálfara teimið? Já, annars er náttúrulega annað gengur ekki. Hvernig er annars svona, eftir þetta regnarsmót, hvað tekur við hjá ykkur núna? Já, við, það bara æfing á mánudaginn og æfum vel núna út vikuna og förum svo norður á hérna mót þar, næstu ekki. Svo bara er komið að hefðbundum undirbúningi verið fyrsta leik deild sem hefst þetta vikuna eftir. Þannig að þið eru nokkuð brattir bara? Já, við erum brattir bara. Bestu þakkir.